Jani Thadou Hon Festival a athusei alasah u vang hi kadei behseh vang ajao pon, ajole chilang chu isei diu hin, chi isei masang vang hi anatoh u khat hi ka support khat aum in ahi. Chuchu ipi ham tile, dance a lam ho anodoh u hi kadei pen in ahi. Ahi chu, sun langa mi khat in video ana upload khat chu kavetna a chu sun a pat a hiche dance chu kitry u ahitan na. Adeilou le vang chu hiche a pat a chu alamsah lou diu dan ahin, ahin mi alam pat ta anodoh u vang chu neo khat anal mo jep in ahin, hiche Hon Festival ho, ahilou le Chavang Kut ti dunga hi, hitabang dance ima toh kisai lou ve ahita, lam ho hi ajao lou di kadei hi kin lou. Pia, i kut toh jong kitoh lou, ahilou le, Thadou te dinga chu Hon Festival chu amaho a dinga ipi a kin thupi ti tau te na. Hichu a dinga chu, hiche dance ima toh kisai lou ho chu, ipi a, ajao di vang chu, ipi a, kitoh behseh lou hi na. Chavang Kut dung phat jong le hitia dance na lamsah u hi, Chavang Kut lamkai ho na vetdoh uva le, ana jaosah hih uvin kati chu. Abang chun sei le, hiche chu ipi kho am anopna hita, anopna kadi kada ngailou pi kut nai chu na. Kin thupi khat nai chu. Hiche dance tu chun i kin u chu ipi kisai mo mo ngam kati chu. Hiche ajao hi kin u sotna pat a kadei lou chu. Hiche abol vang chu hoitah 100% a ka support nai chu. Kin thupi ho, example, eimi te dinga, kut ho hilou ding, ahilou le, kin thupi hilou, adang dang golnop iman uva chu, jao jong da kho lou ahi chu. Kut, Chavang Kut ti ho, ahilou le, Thadou te dinga Hon Festival ti ho. Hichu a dinga chu, ipi a, kut loupi khat kimang ahi chu. Na hichu a, ima toh kisai lou ve dance hita lam ho hi. Kel toh chat tau. Kilom lou ve chu nal, pum nal a nal lou chu. Ahita Chavang Kut dung phat le hichu hi na koi jong, kei jong ka pum dei lou chu. Hiche vang chu jani Thadou Hon Festival a nasatah a 100% a ka support vang chu chu ahi chu. Dance a lam ho hi, ichan geiya kut toh kitoh lou kasa a kamu da ham tile, go ki kijen doh a angal peng u ban jep di kathanom ahi chu. Kitoh mo mo lou ahi chu kut nu toh. Kut nai le ipi ham. Jat lam a lam ham, ijat pon u anal nal a khui a, ipi a show thei ham, ahilou le na. Hichu vang chu bol theina chu. Dance a ita lam ho khu kel toh chat tau. Adih a nangho lang vang kahepoi, Moreh dunga khu sun jong le hiche dance ho ajaosah u ahi chu. Sun kisan kin loupi, sun kiman kisan a khu ajaosah u ahi chu. Nal, pum nal a nal lou ahi chu, hiche vang khu na. Dia musit um ahi chu. Eiho a dinga vang chu, eiho chu kihethem nante hile. Mi jat dang khat ho kin, ipi a loupi tah i kou ho dinga khu. Vale na, anal a nal mo chu phaten nung gel tau. Anopna kadi kada ti tau. Chavang Kut dung phat le hiche dance khu jaosah hih uvin kati nom ahi chu kut lamkai ho na. Ok, jani Byron thusei in pan masau te na, ahung din doh doh a ipi sei am. Kut chibai atia akhel a kihet phat na, Kuki, kut chu Kuki tia ahi ati kit na, abana. Eikhoi Thadou Hon Festival ati chu. Ichan geiya Meitei te le Thadou te kipumkhat nom nasatah a vetsah ahi chu chu. Aban bana in sei diu chu aban bana. I kiboi nau hi na, ibona tunia hi Thadou ho hi kadem ham. I kiboi nau hi, eiho le eiho kisuhcham di sanga midang lung na gahol u hi. Hiche jeh a hi Thadou kadem ahi chu. Kei jong amasa ka passport tua hi. Na tahsan lou le ka vetsah thei nahi. Thadou Kuki tah kakikoi ahi chu. Ei sutpi u ahi chu hitia chu. Na. Ava tunia na kisah u hi dihlou ahi chu. I kiboi u chu sotna pat na i kiboi u hite, eiho le eiho kikah a kiboi chu akhoh poi. Tunia na kigot u hi, na thilbol u hi. Meitei te eiho le eiho kichem, eiho le eiho kikah a kisuhcham di sanga Meitei ho lung na gahol uva hitia hi. Na Biden kisan uvin, eikhoi Thadou ati thei ta chu la. Na, phaten gel lou chun jachat um ta ahi chu. Thadou lamkai ho na. Kuki sunga hi Thadou jong um ahi chu. Na, Mate Vaiphei, dimset ahi chu adang dang jong. Nangma trip ma na kikhen jeh uva bou hitia. Abona hi Kuki sunga na um ahi chu. Na. Adih ahi chu la ahi. Thadou ho hin Kuki sanga let jo ding nagot u ahi chu. Na min u hi kitun sang ding nagot u ahi chu. Keiho Burma a Thadou ho khu over mong mong u ahi chu. Thadou jouse kati lou chu, Thadou jouse kati lou pi. Thadou ho lah dong hi a over dihset u hi koi tobang ho ham. Burma a um Thadou ho. Na, kimelchih doh, phatea kanung sei kit chu na. Burma a um Thadou ho toh Lamjathang ho, Meitei ho toh kikhot jop group sese, Thadou a over sese hi u ahi chu. Na. Kuki sunga chu itobangin pot nom jongle chu napot thei lou diu ahi chu. Okay, itobang nge pot di gong jong lou chu na pot thei lou diu, Kuki sunga um na Kuki na kha va lou chu. Pathen kimelchih to a. Thadou va over sese vang chu ka dem ahi chu. Hoitah a, mi japi hetna ka sei jong ka dem ahi chu. Thadou va, Thadou lah jong a over sese hi ka dem ahi chu. Na thusei na la sah u hi phatea ka ngaito chet le. Eiho le eiho kicham a, kilungto a, kihouto sanga midang lung nasatah a na hol u hi ka hetna pat na. Thadou va over sese hi. Nasatah a ka dem ahi chu. Tua pat na hi na. Nasatah a ka dem ahi chu. Aban le second a ka sei nom chu Pi Nemcha MLA nati nu kho. Jani a thusei chu ka ngai le, hithei behseh lou pi, miching khat dinga na, hithei behseh lou pi. So, hichi ban kilungdong jah tah a. YouTube ka vet na hile, amasa laiya a thuphon khat hin tin. Sot vang sot behseh nai pon tin na. Hicha hi ipi ana phon am tile. CM pa hi ichan geiya alunghol di dan le, CM pa hi ichan geiya athu lah di dan. Kisei le nom mo de, i Pathen nu ti tabang kho hitan na. Hichi langa hon asei nei le. Hiche hi lungdon um tah hi, milen khat, miching khat, MLA khat dinga hitabang thu kisei hi na. Eiho kipunkhom sanga midang khat ichan geiya na thupi sah dan hi kigel le. Hichi chu ham kati chu. Thadou va over sese hi, lheng pat na ka sei di chu na lamkai ho hi, akivet na hile. Hithei behseh lou pi Lamjathang a pat. Na hiti ji va jong hi na hitiu hin ta kati chu. Na thusei na la sah u hi na. Hithei behseh lou pi. Miching khat thusei dinga. Pum hi a hithei lou ahi chu. Midang, ipi a, athanei nei na. Athanei nei ichan geiya bel di dan na. Nei lou le. Mi ipi a, CM pa chu Meitei ahi chu. Ei mi nei sa om kati chu na. Ichan geiya alunghol ti dan hon asei chu akimudoh in na, nasatah a lungdon um kasah mong mong hi, hitabang MLA khat dinga hitia thu kisei chu na. Ichan geiya, ipi ham, jat dang dung ihol uva, sum idei uva, minthan deh dei ham ti chu, nasatah a nahol le, nahol na kiphodoh nau toh thakhat nei ti chu kasei nom in. Ajat Pi Nemcha akijah lou jongle, ana ngaisah uvin kati chu. Na, kei chu lheng pat na thusei ho kahi chu. Ka thusei hi, kasei hon ajah na dinga kasei chu. Ajah lou lou na dinga khavel bol uvin kati lou chu. Ajah lou, ajah na ding jong na sei to. Aban le, jani Hon Festival a kadei lou tah khat chu ipi ham tile. Kisei lou vang chu neo khat mir si ti hin. Non jong na mu suh keu hi jin kisei da tan tin. Ipi a, sei di jong ka kichan e. Sei jong ka sei nom lou hin na, ahin sei lou hi thei lou jeh a chu, asei lou le kihe lou ho na hi jeh vang hung kisei thu ahin. Pathen deilou jong na bol doh uvin e. Silo ka sei nom pa chu ipi ham te. Nangho chun sei le chun gol lui lai ipu ipa chi dan na ti diu ahin. Hichu chu Pathen in jong adei pon ahi. I hou nau toh jong kituh pon na thil bol u chu nahon kihet pen uvin na ti na. Hichu jong chu dihlou tah ahi na. Ichan geiya Pathen lunghol sanga mihem lung na hol u hi adih poi ti jong chu na kihet diu ka sei nom in. Sei la ka sei nom pon, sei lou lai thei pon. Thadou va over sese le Lamjathang le apu pa kisinsah hi ka vet vet jong la ka nuimo jat hita chu tu la ngai na. Jani Hon Festival a asei, asei, asei va Kuki anoi mang jal uva Thadou a ka akitun doh kit na lau chu a Kuki noi a um uva kati chu. Ka te nui jat um tai ve kati chu chu loi na. I tit tit so ngai chu, i tit lou lou i so le phalou ai chu. Phalou ai chu, kimel chi to. A nangho Kuki noi a um va, Kuki na noi mang jal uva, nangho ga kitun doh ding na ti chu, jachat um tah nai ve kati chu, na bol na toh na kisinsah u hi. Jachat lam hela chu na thi theu ta chu. Thadou va over sese lamkai ho. Jachat he dom tau. Jachat he dom tau. Thadou ho kisei lou chong, Thadou over sese. Thadou ho kisei lou chong, Thadou ho. A over sese kisei chu. A over sese. A over sese chu na jao le ma to. Ho loi chu. A Kuki noi a um va, Kuki noi mang jal ding na got va, nangho na ga kitun doh kati chu. Jachat lam jong hi he vin. I tit lou lou. Ga kiso de ham, chapang.